muntu wochuka uja bwana uja player uja wochuka yeyo wavala t-shirt meneo iye wavala trouser hii ineso ndikagule yomweyo situkuziwa kuti iyeyo walipiridwa ndalama zingapo kuti avale trouser ija ndi amjambule kuti ifeyo ziweto ifeyo ndichani ziweto tizione ndizisatire zimene akupanga ujayo. Watch yanga hii ya 50,000, watch yako ya 20,000, tonse tikuona chani tawi. Gari moto yanga Toyota, gari moto ina ya Mercedes, tonse tikuenda ku Blantyre, wina kapana Afrika mwansanga, wina Afrika mochedwa koma tonse tifika. Muvasana tisamata mangire zimenezo ifeyo chisanzo chatu Allah watipasa chisanzo watu watipasa ndani Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Inuyo kati muwa mkonda Allah subhanahu wa ta'ala Allah kutiuza in kuntum gati inuyo nonse ife hapa gati likumkonda ndani Allah jadi panggil chani fattabi'uni timsatire bwana watu sunna ya bwana watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikamsatira bwana watu Allah kutilonjeza zintu ziviri yuhibbukumullah Allah azakukondani mupeza chikondi cha Allah chimene ndi pamvu ya sunna timaisia sunna kuinyoza ndi sunna ndi sunna yeka koma Allah subhanahu wa ta'ala kuti musatire sunna mupeza chikondi cha Allah yuhibbukumullah cha chiwiri wa yaghfir lakum dhunubakum ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akupasani chikurukiro kwa machimo anu mukurukidwa chifukwa kusatira chani sunna ndi sunna ndi chinthu chachingono muganza kuti chikondi cha Allah ndi chichochipa ganizani matsiko ano ifeyo tapusitsidwa mwana akuta ku skuli yabwino tivutika tipeze fees kuti mwana apite ku skuli yapamamba koma madrasa ngati apite zake asapite palibe vuto ku madrasa ashe aitanisa ndrama zochepa kuti tigule mwa kitabu kama na malipiro ashe madrasa neamba kulipira litiso eti ku school mwana wati kwa asara ati tigule makope zingati 10,000 ashe ati 1,000 tikakule kaida ashe wokusa uziwa chani ndikupanga chani ndikuilemekeza school kunyoza madrasa pamenepo skuli izamthandiza mwana padziko lapansi eka koma madrasa Qur'an na ilmu izamthandiza mwana padziko lapansi ndiponso ku akhira. Mwana uja amene ali ndi ilmu maphunziro achipembedzo awalemekeza makolo awo padziko lapansi awathandiza chifukwa waphunzira Allah watichani zokhuzana ndi makolo waphunzira kuti Allah akutichani zokhuzana ndi asista anga mabrother anga awatsamala koma ujayo amene wamtumiza kuma university kuma college kuti atenge ma degree iye akabwerera amabwerera ndi maphunziro amakafiri atukwana makolo ake ama atukwana ama achosa pakomo ife tikuziona tikuuza zimene tikuona